Вести Дагестан. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, микрофон хьалха ю Умаханова Джамиля. Эфирехь керла хаамаш. Шу ладугӀуш ду Радио Россия Махачкалахь 105,6, Хасюртахь 104,9, Дербентехь 101 радио тулгӀенаш тӀехь йолу ДегӀастан радион нохчийн маттахь йолу передаче. Дагестанский парламент шурин кхечанхьа тахана дийцира кхана дӀахьун йолу Халкъан собранин 36-гӀа сессин хаттарш. Шихсаидов Хизрис билгалдаьккхира депутаташка хьажа юкъадалийна хилар 29 хаттар. Царех 15 федеральный законодательство догӀуш ду, бархӀ тӀаьхьара дешарехь хьуьйсуш ду, 11 хьалхара дешарехь, ялх шина дешаршкахь, иштта дагахь ду йиъ постановлени тӀелаца. Майский сесси схьайолор ю парламентский фракцийн ши дийцаршца. Царна викалш хасто хьахор ду Дагестанский юкъараллера уггаре актуальни хаттарш. Иштта депутаташа дуьйцур ду ДегӀастан Республикан куьйгалхочун Васильев Владимир отчета хьокъехь йина цхьаннех дозуш доцу хадийначу махе, иза хьакхалуш ду культурин, могушаллин, образованин, социальни хьашташ кхочушдаран декъех. Васильев Владимир Патрушев Дмитрис дийцира ДегӀастан Республика кхиорехь йолу коьрта агӀонех. Цхьаьнакхетаран боларшкахь дийцира ДегӀастан агропромышленный комплекс кхиоран коьрта агӀонех: дуга лелор, уьстагӀий лелор, уьстагӀий жижиган экспорт ярх, иштта дийцира селекцех хӀун лелорх. Шинна агӀоша иштта дийцира Каргалинский гидроузел урхаллеран кепах, республикан дуга лелорхойн хьашташ кхочушдеш ду. Иштта дийцира экспорт продукци АПК аьлла федеральный проект кхочушдаран дозанашкахь уьстагӀий жижиг даккхарх, докъарийн майданаш кхолларх. Цхьаьнакхетарехь барт бина ДегӀастан Республике Россин юьртабахаман министерствон коллегин декъашхой бахарна кхин долу хаттарш дийцарх. И тӀедиллира Патрушев Дмитрис дина Россин юьртабахаман министерствон коьртехь болу белхахошна. ДегӀастан Республикан юьртабахаман, сурсатийн министерствон тӀедиллина уьстагӀий лелоран дакъа кхио, уьстагӀий жижиг арара махкахь дохка хьокъехь йолу программин проекташ кхолла. Республикан кегийрхойн гӀуллакхашкахула волу министр Саидов Камил хилла Московский областехь схьайолаелла ерригроссийский семинар-практикуман декъашхо. Россин кегийрхойн гӀуллакхашкахула волу министра Бугаев Александра тидам бира кху заманлера дуьненахь Россехь вовшахтоьхна хилар образовательный центрийн кепаш хӀора шарахь болх беш йолу. Кегийрхойн политикехула йолу пачхьалкхан советан белхан тоба кхоллар ю кегийрхойн дахар гӀоле даккха. Тахана кегийрхошна цхьа а вай пачхьалкхехь хила доцу гӀо деш ду. ДегӀастан кегийрхойн министерствон куьйгалхочо Саидов Камила элира, хӀора куьйгалхочо образовательный программа Ӏаморан дозанашкахь шега керла хӀума девзийна хилар. Пондар мукъамца, гуьржийн эшаршца «ДоттагӀалла» аьлла юкъараллин советан гуьржийн викалашца дӀадаьхьира цхьаьнакхетар. Иза де дӀадаьхьира гуьржийн культуран де даздаран дозанашкахь. Къоман гӀуллакхашкахула йолу отделан куьйгалхочо Камаев Сираждина билгалдаьккхира ДегӀастанна, Гуьржехь дуккха бӀешерашкахь хилла йолу доттагӀалла. Гуьржийн викало Берикашвили Анзора шен рогӀехь дийцира шен халкъан, шен махках викал йийр гулбеллачаьрга гуьржийн хьокъехь йолу фильм. Де хьалха ГӀумкийн театрехь дӀаяьхьира еза концерт. Иза леринера берийн шолгӀа музыкальни школан 60 шо кхачарна. Сийлахь хьеший хилла бара цигахь Махачкала администрацин куьйгалхочун гӀоьнча Алхасов Запир, Махачкала культурин урхаллонан куьйгалхо Абалаев Фарид, ДегӀастан культуран министран гӀоьнчаш Мугадова Марита, Гаджиев Мурад, республикан культуран, исбаьхьаллин гӀуллакххой. Аша ладуьйгӀира керлачу хаамашка.